जों सिwo chini hana naikol thangnai 184 king haike tamni bai sana thanga ke 186 king no Bubagra song chini hana naikoli tuidoli thangka haibano kahamke abubo chung bijab rogo borongni laibuma ni kothmano tui chung ma poriya kisemisa owa jagani kisa je bongni main simi chung ma pori like haibano je bulen theke paithak jora chung story khane ko event chung first chini king chini raja Tripura haste chung no chengi tungnai bini story se chung kahamkai saimia haibano amo bai ngeko gabangma laibuma bijab rogo chini history ba chini laibuma Bubagra song chini Tiprasa ni bangi khlai klangmani amono history subject rogo bo danani joto je chini Bubagra song je kaham khlai klangnai boro language so simi riawoi history subject rogo bori khakai belai khe chini Tiprasa rok tebo saima kamu te Tripura tongnai rok bo tebo Bubagra song ni bagi borok tamu khlai klangkha tai tom bhaike borok Tripura hano banjiri tong onyo hakto ni borok rok bai amo joto sung properly saima kamu bijab rogo mo nugyale hini himiya chini last king maharaja Vikram haike bini sikangni maharaja Birendra Kishore Manikya songroni haipano jung sana thangkai jung to saimano 184 king sini Tripura hano rule khai thangka ga tai bong ni setebo buskangni Bubagra songroni jung live tai bongni langmani story je borok je khlai klangmani bong langma tongsa amo kothoma rok tam sung khnaya hnu bijab rogo jung kerang kothoma rogo khnawo a kerang kothoma rokni jung tamni bagi properly khnaya tai tamni bagi chini history balai buma rok khai research khajiga kaham kai kubuni je do farongni research khajiga book rok publish khajangmani kahai tom chini khajiga amo belai khenango chini next generation ni bagi amoni bagi ni chini Tiprasa rok thansa angai amono samung khaitai je chini do fano jung na rwng kai Bubagra song ni bo jung laibuma tongka chini bo laibuma tongnai amsuna hambai.